Peppone, dimmi una cosa tu a chi sei figlio? Edoa, hai non fermato, vai! Da capo Dimmi una cosa, tu a chi sei figlio? Vicenza, ma è patata a me? No, te l'ho con un schiaffo, non è vero questo te l'hanno imparato Patata E' chi sto qua? Oh, papà Si, patata che ha passato tanta guaia tra la miseria vera e la falsa nobiltà Mettete il tuo cammino, va? Ti dico cosa va? L'umè, salta cosa! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! è un'altra cosa! Vicenza, ma è patata a me! Odono rogono il schiaffone non è vero chi è stato l'hanno imparato papà tua è chi sta qua Oh, papà! Si, patata che ha passato tanta guaia tra la miseria vera e la falsa nobiltà Rossa, bravo, bravo, ora tu va a te lì, bravo. Rossa chi lo vuole, chi lo vuole non lo sa, bravo, niente meno, sono due settimane che stai in compagnia, mi hai fatto fare una bella fai, grazie, bravo, vedo, bravo, la settimana prossima facciamo miseria in obiettà a Roma, secondo te. Come? Oh marona, a Roma, come facciamo cascola? Come facciamo? Come ho fatto sempre di dir, stai a fare nuazzo tanto.